Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawar. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé monor bage no háite bonor bage há maincóre. Rohingya kiccú zaniyóre hono goré de no, buzíyóre hono goré de no, héndilla ekkán buzá za. Duniyai zikká zar, añára ikká zaito saidde, en hoó de. Duniyai zikká zar, añára ikká zaito saidde. Kissú demagot aiyóre goré de yián bor buzá no za. Duniyai hoikká zar, híkka zaibolla saá de yián be buzá za de. Rohingyar ficottí aijja eddúr Rohingya kamiyab ónor Allar mazé Rohingyar ficottí bicí manúic raikké, guñça duniyaré lagai raikké Allare. Hé zagat mazé Rohingyaye dol bañdí bañdí Bormar militerire sáñt der kiyé, ar kiyé NLD partire sáñt der kiyé. Kiyólla der de, ehón duniyaye NLD re saport gorér en hoó de, kiyóre dimokresire saport gorér, hoó de NLD re no, dimokresire saport gorér en hoó de. Rohingya nizor ishu ziyán asé, yían uddú forai félaiye. Duniyar saportor mazé Rohingya hon pointot mazé asé de, yían uddú forai giyé. Duniya Allar fóti sola foré en hoó de. Nize honó kissú zaniyóre honó gorédde héndilla yían buzá no za, ar nizottú kissú arang hóssa gorí, demak hóssa gorí gorédde héndilla buzá no za. Duniyai zikká zar, hóde ikká zar. Duniyai thíyaye hoói fare, NLD ye Rohingyar hók mari félaiye, militariye Rohingyar hók mari félaiye. Yar baade no, toó foijjonto tará ki goré? Ham uán goré. Honnán? Dimokresire sáñt de. Tará hoitó sáñt de. Yíaiyó, añáraiyó yíanoré zasé sáñt di, hotá yían ítara hoitó sáñt de. Añár koume hoódde ki, añáro uánoré sáñt di. Honnán? Ziyán niki duniya olaye sáñt der. Ítara buzí sinti gorédde óibo, tará zendilla gorér, añáro endilla goríyum. Tará zendilla gorér, añáro endilla goríyum. Tóile híyanor zoriya buzá zadde ki, duniya ola zeén gorér héndilla ódde Rohingya. Rohingyattú honó karigoron buddí asé dé, héndilla ekkán kiccú buzá no za. Buddí asé dé, héndilla kiccú buzá no za. Aijja Asúrar sorkare de asé ekkán habor sottoró no tuler. Ehón zibá sorkar asé Bormar mazé. Onsengyani tarare, uemme tarare hoçé aijjé yían honó no hoór. Tarare hoçé aijjé yían no hoór, habor sottoró honó ekkán no tuler. Koume hórtal gorát táikke. Fóti Rohingya tin oilla gán dahár. Hóde yían Rohingyattú. Ze koume zindigi bosór añáráre luiththé, hítara zahannamot zoggói añárár ki roiyé? Añárár lekár pointot añára, añárár hoóar pointot añára, añárár gorár pointot mazé añára tákiyum de na. Duniya olaye híkka ítarare saport gorér buli añára saport goríyum né? Duniyaittú ki zar? Duniyaittú ki zar? Tarare saport goillé ya no goillé. Duniyaittú kissú zar de héndilla kissú asé né? Nái. Hítara ekkán ham fadde bos. Hítara ekkán ham fadde. Lafor muk fadde. Hítarare saport gorónor mazé duniya olattí, de NLD re saport gorónor mazé faida ki ódde yían maincé hoói faijjé né no fare hoó zani. Hoijja dhoóñr gorí di faredde. Ki dhoóñr gorí di faredde? Hoijja dhoóñr gorí di faredde. Militariye 1 bosór lá uitaré pawar gosái diyé. Onsenganire anda golar edde nelar. Tar digiri zibá niki rimendet diyé, dibou buli dui háfta elan gorí diyé, híbar rimand nosoler né, híbar rimand soler hámaka. Tóile third degree zibá íbaré der, héçe gorom andhá asé. Hí zaiyé andhá sura ótti nelai motor bori dibou de héñte. Kiccú nosaiyóre. Toi hé zagar mazé híbar hálot ki soler, hí maincé hoói nofaré, maincé híbar muhábbotor uore duñrer buli héen táijje, lekin manúic híbar muhábbotor uore duñrer de noó. Duniyai yó maincór muhábbotot duñrer de noó. Hoijja dhoóñr gorí dedde. 1988 mazé héndilla manúic ze ziín, iín ek thaimor manúic uddá noó. 10 fua guli marilé manúic iín ezzonó notáibo. Rastat noneillé en hoiyóre 2 gónta karfi dilé ezzonó notáibo. Tuáñra dine din bór mili 2 gónta rastat neeli faribá de, bad baki ar nái. En hoilé ezzonó noneelibo. Ene hou mou, hou mou gorédde. Sorkaror monti, militarir monti kiccú noháçe. Kanunor monti kiccú noháçe. Hotókkonot hoikkátti gaib ói zaibói, honó hísab uddá nái. Rasta tará gorí diyé de tolla, duniyawalaye honó mikká kiccú goríbolla surot nofai, itaráre hoijja dhoóñr gorí dedde. Ken? Security Councilot, UN or Security Council ziyán asé, yíanor mazé honó ekkán faisala óibo noóibor uore China edde Russia dóri boiriyé Bormare. Hétolla éçe kiccú gorí nofari, hítara duniyawala ókkole decór maincór fóti, tuáñrar fóti añára así, moille te moribó de, ite moribó né, decór baáre así de ite. Decór baáre así de ite moribó né? Decór baáre hodún oinno oinno koume bol hawa dedde, hítara moribó né? Nomoribó. Tuáñrar fóti añára así en hoódde. Toi uitará hortal gorér, decór mazé kuruna nuáñçer, en ottót mazé hortal gorér, decór mazé biyaraimma nuáñçer, dec ekkán taát sára hoódde bicí nisor tokkat foóñiccói. Héndilla ottót hortal, ezzonolla ezzon duñriyóre. Korona biyaramor honó sistem uddá nái, ar fúrai giyói beggún. Beggún rastat aigiyói. Ói ki no? Rastat aigiyói. Te en hoóidde zaga yíanot mazé duniyawala saport gorér buliyóre, añár koumo saport gorédde, lekin buzíyóre nofalla mottú héndilla bicí issá lage. Maincé tin oilla ekkán dahádde, koume tin oilla ekkán dahádde, héndilla ekkán lage. Lekin duniyawalaye Bormar mazé kiccú gorí nofarí, Bormaye aró nuksan goré fán, jenosaid gorók, militariye héndilla gorér, aró zudi nuksan gorók, koumore ítara, koumore ítara marók, uitarare hoódde ki tuáñrar fóti añára así, tuáñra hortal goró, tuáñrar hókumot tuáñra firai diya foribó. Na ite hókumot firai doinna, na ek bosórolla loiyé de ite eri doinna. Na onsénge dire anda kesa kesa anda dedde, ízaiya anda dedde híin homai doinna. Na ítara morile eçé baáror maincé zaiyóre ekka gorí sobur goróinna. Ósi faroinna, kiccú nái. Tuñí moille kanuni karwai aibó de híin fore. Héçe tuáñr lis ó nuaibó. Tuáñr femilir mazé asé de híin ziro. Hétolla Ruáingga báiyain ókkol ze zeddúrot asó, bekkúne giya goró. Sobor goró. Rasta boiçá nonelo, bekkúne sobor goró, rasta boiçá nonelo, ze ziyót asó yót táko, ar lorasora nogoró. Zar átot pawar, híte beça de. Nobuzíyore hoódde ítarar fóti noduñijjó. Decór bútore asé de ítara tin ol enguri nodakáiyo, zorurot nái. Ze mori ze base targín te sine de. Baáror gíne ol joint statement tuledde, dhai dhai statement banedde, ín beggín nobuzí goredde héndilla ekkán buzá za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.